long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Chini manthai sanna bagwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Chini manthai manna bagwi chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Jan nangai, jan nangai, Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Police nangai, police nangai, Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Kota kola phaide! Phaide, phaide! Chini luki phaide! Phaide, phaide! Na, na, ta dong de! Ta dong de, ta dong de! Bubagrani logi phaide! Phaide, phaide! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! BJP go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! Jamani mani guli koro! Guli koro, guli koro! Jamani mani guli koro! Guli koro, guli koro! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tangwi chanai long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tamo omo hai khe road block khlai nang. Malkhung, acha, hambai norokno belai kheno phunukjak jorao. Karon tini ni sal joto sai mano, tini je 30 September no chwng kitingwi nai. Chini bubagra swkangno Tipra Motha Party no twiwi, sara Tiprasano twiwi omo press meet khe awai khlaijak. Boni bagwi suru chwng tini highway road ya, omo hai chini malkhung kolok je lahar tongma rokno chwng jotono bon. Boni bagwi miyani simi chini kwrwng kwrwng jagani chini joto warriors rok phai sok paikha, omo hai watwi jora phano sak phai chini kwchwng o jagao haino hai chini train lama bo chwng asmani mui chwng tiyar wnglaijak. Omono chini lokho chini demand jeta Greater Tipraland no kitingwi tini salsani bon no suru train simi ya, suru chini highway road simi ya, chini bibhinno bebsa banijyo ni jeta chini hati haba tongmarok, office tongmarok, college tongmarok bebak no abo bon. Boni bagwi bwskango chini jeta Greater Tipraland ni jeta chini sanmung naimung o lokho twi no tini je 24 ghonta bon chwng parliament khlai tongo. Ebong obono chwng jotono kok bo kwcharnai, chini joto oro phainai rokno ekdom chwng peaceful babe, santipurno babe chini bon no chwng palon khainai obo ani. Obo khlaijak ya, abo hai ya. Jeta awai khlaijak, obo tini media ni madhyome press meet khaima, swkangno awai khlaijak. Abo saini abo hai ya. Hingke just borokno chwng boni awtaio jekunu jaga chwng obo hai kheno ma khaina abo hai ya. Information mane abo information khe hai. Hingke chwng bo jaga borokno sai rikha. Athai bo mani mani. Malkhung kolok kasumani jaga hwnkhe dam bwswk jora kasunai? Obo chwng 12 ghonta, 12 ghonta no tongnai. Chwng lama simi ya. Chini malkhung lama wngkha. Chini malkhung lama wngkha. Chwng bo kaisa lai thangkha, chwng morokno tei khamwi manliya. Chwng se next phainai rokno chwng kasunai. Abo chwng straight line. Jotono hambai. Aram khaino thalai de, twrwk twrwkno thalai de, kuno wngmano nangya. Je twi habwi tongnai, abo hai khe chini andolon successful. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Jai jai hamari mangya puri koro, puri koro. Jai jai hamari mangya puri koro, puri koro, puri koro. Narendra Modi ji hamari mangya puri koro, puri koro, puri koro. Puri koro, puri koro, puri koro. Government hamari mangya puri koro. Long live! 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 Tipra Motha kebono kiriya. Kiriya. Tipra Mothani je banner, dakti dakti twi phaiya hwnkhe belai kheno chini banner jesa dakti dakti twi phaiya hwnkhe. Hambai. Tini phungni 6ta just tamoni 6ta no chwng oro road block khainani suru khaikha. Hwnkhe tamo swk jora kasunai? 12 hour chwng kasulainani hinwi tongo ta. Hwnkhe phungni 6ta tini sadini 6ta jora. Nokni wngkha demand tamoni bagwi norok tini? Omo hwnkhe Bubagrani muchung chini Tiprasano mwthangna bagwi je bini bwkhani je muchung abono successfully khaina bagwi je Greater Tipraland ba constitutional solution abono manani bagwi je Bubagra tini 12 hour bon khaikha, hwnkhe Bubagrani je bon dakukjago, chwng Tiprasa jotono pale male phai tini Mongia kamio. Bar khai strongly bai chwng tini road block khlai tongo sara Tripura. Nini sinimung?